Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 537. Aji laga povitra kitab puribole tu First Samuel chapters 10 through 12. First Samuel chapter 10. Titia Samuel tel laga ekta chutu borton loise, aru etu tai laga matha te dhalise, aru tai ke chumaise, aru koise, "Etu utu malik nimite nohoi, jun apuni ke tai laga jaga upor te captain banaise? Aji jitia apuni ami pora jabo, titia apuni Benjamin laga desh kinar te, Zelza te Rachel laga khopor kinar te duita manu ke log pabo. Aru taikhan apuni ke kobo, 'Utu gatha khan ji apuni khan bisaribole jaise, paise. Aru lo, apuni baba utu gatha khan ke bhabona kuribo charise. Aru apuni khan nimite mon dukh kuri ase, koi ase, "Ami laga chokora nimite ami ki kuribo?" Etu piche apuni tate pura agi phine jabo, aru apuni Tabor laga bahar nathakia jaga te ahibo. Aru tate apuni tinta manu ke upor Bethel te Ishwar osor te ja log pabo. Ekjon tinta chakoli bacha bukhi kene, aru dusra tinta roti laga tukra khan bukhi kene, aru dusra ek bottle modu bukhi kene. Aru taikhan apuni ke salam janabo, aru duita roti laga tukra khan dibo, je apuni taikhan hath pura lobo. Etu piche apuni Ishwar laga utu bahar te ahibo, je jaga te apuni Philistine jati khan laga camp pabo. Aru enika hobo, jitia apuni utu town te ahibo, titia apuni prophet khan laga ekta bhag ke log pabo, jun khan ucha jaga pura niche ahi ase, ekta gana logote, aru ekta tabret, aru ekta baja basi, aru ekta harp bajana logote. Taikhan age aru taikhan prophecy kuribo lagibo. Aru utu malik laga atma apuni opor te ahibo. Aru apuni taikhan logote prophecy kuribo aru ekta dusra manu hui jabo. Aru etu hobo dibi, jitia etu nisan khan apuni logote ahibo, titia jinika hobo enika kuribi. Kile koile utu malik apuni logote ase, aru apuni ami age niche Gilgal te jabo. Aru sabi, ami niche apuni osor te ahibo, chulai kene dibo nimite, aru shanti nam te kati kene dibo nimite. 7 din apuni rukhibi, ami apuni osor te ahia tok, aru apuni ke dikhabo apuni ke ki kuribo lage." Aru enika hoise, tai jitia Samuel pura jabo nimite ghurise, Ishwar tai ke dusra ekta mon dise. Aru utu sob nisan khan utu din te hoise. Aru taikhan jitia utu bahar te ahise, sabi, prophet khan laga ekta bhag tai ke log paise. Aru Ishwar laga atma tai opor te ahise, aru tai taikhan majo te prophecy kurise. Aru enika hoise, jitia taikhan sob jun khan tai ke poila pura jani ase etu saise, sabi, tai utu prophet khan majo te prophecy kuri ase. Titia utu manu khan ekjon dusra ke koise, "Etu ki ase, ji Kish laga chokora opor te ahise? Saul bi prophet khan majo te ekjon ase?" Aru thik utu jaga pura ekjon jawab dise aru koise, "Hoile bi kun taikhan laga baba ase?" Etu nimite etu ekta dimag khuta hoise, Saul bi utu prophet khan majo te ase. Aru Saul laga baba laga bhai tai ke aru tai laga nou ke koise, "Apuni khan kuti jai ase?" Aru tai koise, "Utu gatha khan ke bisaribo nimite. Aru ami khan jitia saise, taikhan kuti bi nai. Ami khan Samuel osor te ahise." Aru Saul laga baba laga bhai koise, "Ami ke kobi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Samuel apuni khan ke ki koise? Aru Saul nijor chutu baba ke ki koise? Tai ami khan ke sida sidi koise, utu gatha khan ke paise. Hoile bi desh laga khuta hoile, je Samuel koise, tai tai ke koa nai." Saul ke raja nimite sonman kurise. Aru Samuel manu khan ke Mizpah te utu malik osor te joma hobole matise. Aru Israel laga bacha khan ke koise, "Enika Israel laga Ishwar utu malik hoise, Ami Israel ke Egypt pura uthai kene anise, aru apuni khan ke Egypt jati khan laga hath pura bachai kene ulaise, aru sob desh khan laga hath pura ulaise, aru takhan pura jun khan apuni khan ke diktar dise. Aru aji apuni khan laga Ishwar ke apuni khan charise, jun nije apuni khan ke apuni khan laga sob dusman aru apuni khan laga diktar pura bachaise. Aru apuni khan tai ke koise, Nai, hoile bi ami khan opor te ekta raja rakhibi. Etu nimite etia nije ke utu Malik osor te rakhibi, apuni khan laga jati hisab te, aru apuni khan laga hazar khan hisab te. Aru Samuel jitia Israel laga sob jati khan ke osor te ahibo dise, Benjamin laga jati ke luise. Aru tai jitia Benjamin jati ke tai khan laga ghor manu khan hisab te osor te ahibo dise, Matri laga ghor manu ke luise, aru Kish laga chukura Saul ke luise. Aru tai khan jitia tai ke bisarise, tai ke napa hoise. Etu nimite tai khan etu piche utu Malik ke hudise, utu manu ke janibo nimite. Aru utu Malik jawab dise, Sabi, tai nije ke saman majo te lukaise. Aru tai khan pulaise aru tai ke tate pura anise. Aru tai jitia manu khan majo te khara hoise, tai sob manu khan pura kantha aru opor te ucha ase. Aru sob manu khan ke koise, Apuni khan tai ke sabi, jun ke utu Malik bisarise, sob manu khan majo te kun bi tai nisina nai. Aru sob manu khan hala kurise aru koise, Ishwar raja ke bachabi. Etu piche Samuel manu khan ke desh laga niyom koise, aru etu ekta kitab te likhise, aru etu utu Malik osor te rakhise. Aru Samuel sob manu khan ke jabo dise, aru manu ke nijor ghor te. Aru Saul bi Gibea te ghor te jaise. Aru tate tai logote ek bhag manu khan jaise, jun khan laga mon Ishwar chuise. Hoile bi Belial laga bacha khan koise, Etu manu kinika ami khan ke bachabo? Aru tai khan tai ke sorom dise, aru tai ke eku bi saman dia nai. Hoile bi tai chup thakise. 1 Samuel chapter 11. Saul Ammon jati khan ke haraise. Etu piche Ammon jati Nahash uthi kene ahise aru Jabesh Gilead ulta camp lagaise. Aru Jabesh laga sob manu khan Nahash ke koise, Ami khan logote ekta khuta milabi, aru ami khan apuni ke puja kuribo. Aru Ammon jati Nahash tai khan ke jawab dise, Ami enika pura apuni khan logote khuta milabo, ami apuni khan sob laga daina suku bhangai kene ulabo, aru etu pura pura Israel ke sorom dibo. Aru Jabesh laga bura khan tai ke koise, Ami khan ke 7 din nimite olop aram dibi, titia ami khan Israel laga sob kinar khan te khobor janai dibo, manu khan ke phatabo paribo. Aru etu piche ami khan ke bachabo nimite kun manu bi thakia nai koile, ami khan ulai kena apuni osor te ahibo. Etu piche khobor janai dia manu khan Saul laga Gibea te ahise, aru manu khan laga kan khan te utu khobor koise. Aru sob manu khan halla kurise aru kandise. Aru sabi, Saul janwar piche kheti pura ulaise ahise. Aru Saul koise, Manu khan ki diktar hoise, ji nimite tai khan kandi ase? Aru tai khan tai ke Jabesh laga manu khan laga khobor duise. Aru Ishwar laga atma Saul opor te ahise, tai jitia utu khobor khan hunise, aru tai laga khung bishi julise. Aru tai guru khan laga ekta hal khuri luise, aru etu ke kati kene tokra kurise, aru khobor janai dia manu khan laga hath pura pura Israel laga sob kinar khan te pataise, koise, Jun bi ulai kena Saul piche aru Samuel piche nahibo, enika tai laga guru khan ke kuribo. Aru utu Malik laga bhoi manu khan opor te hoise, aru tai khan ekta bhabona kuri kena ulai ahise. Aru tai jitia tai khan ke Bezek te ginti kurise, Israel laga bacha khan asile 300,000, aru Juda laga manu khan 30,000. Aru tai khan utu khobor janai dia manu khan ke koise, jun khan ahisile, Jabesh Gilead laga manu khan ke apuni khan eneka kobi, Kali utu homoi te jitia suraj gorom hobo, apuni khan modot pabo. Aru utu khobor janai dia manu khan ahise, aru itu Jabesh laga manu khan ke dikhaise. Aru tai khan khushi hoise. Itu nimite Jabesh laga manu khan koise, "Kali ami khan ulai kena apuni khan osor te ahibo, aru apuni khan ami khan logote utu sob kuribi ji apuni khan bhal dikhe." Aru dusra din te enika hoise, Saul manu khan ke tinta bhag te rakhise, aru phijor hobo homoi te tai khan sepoy khan laga majo te ahise, aru Ammon jati khan ke din laga gorom tok muraise. Aru enika hoise, tetia tai khan jun khan bachise, alag alag hoise. Enika pura tai khan jun khan duijon asile eke logote thakibo paria nai. Aru manu khan Samuel ke koise, "Tai kun ase, jun koise, Saul ami khan opor te chulabo? Utu manu khan ke anibi, tetia ami khan takhan ke morabo." Aru Saul koise, "Aji ekta manu ke bi namorabo. Kile koile aji utu Malik Israel te bachai dia laga kam kurise." Tetia Samuel manu khan ke koise, "Ahibi, ami khan Gilgal te jabo, aru tate itu desh ke aru bi notun kuribo." Aru sob manu khan Gilgal te jaise. Aru tate tai khan Gilgal te utu Malik osor te Saul ke raja banaise. Aru tate tai khan utu Malik osor te shanti nimite kati kene puja kurise. Aru tate Saul aru Israel laga sob manu khan bishi khushi kurise. 1 Samuel chapter 12. Samuel manu khan osor te kotha koise. Aru Samuel pura Israel ke koise, "Sabi, ami apuni khan laga sob kotha manise, ji apuni khan ami ke koise, aru apuni khan opor te ekta raja banaise. Aru etia sabi, itu raja apuni khan age berabo, aru ami pura aru buka juli hoise. Aru sabi, ami laga chokora khan apuni khan logote ase. Aru ami laga bacha homoi pura aji tok ami apuni khan age beraise. Sabi, ami yate ase. Utu Malik osor te ami nimite janibo dibi. Aru tai laga bisari lua osor te, kun laga guru ami luise, nahoile kun laga gatha ami luise, nahoile kun ke ami thukaise, kun ke ami chutu kurise, nahoile kun laga hat pura ami kiba khus luise, ji pura ami laga suku khan ke andha kurise, aru ami itu apuni khan ke wapas kuribo." Aru tai khan koise, "Apuni ami khan ke thuka nai, ami khan ke niche bi kuria nai, apuni kunba manu laga hat pura eku bi lua nai." Aru tai tai khan ke koise, "Utu Malik apuni khan ke jani ase, aru aji tai pura pobitro kuria jani ase. Apuni khan ami hat pura eku bi pa nai." Aru tai khan jawab dise, "Tai jani ase." Aru Samuel utu manu khan ke koise, "Itu utu Malik ase, jun Moses aru Aaron ke age anise. Aru utu apuni khan laga baba khan ke Egypt jaga pura uthai kena ulai anise. Itu nimite etia chupchap rukhibi. Tetia ami utu Malik osor te apuni khan ke utu Malik laga sob hosa te thakia kam khan janabo paribo, je tai apuni khan nimite aru apuni khan laga baba khan nimite kurise. Jacob jetia Egypt te ahise aru apuni khan laga baba khan utu Malik osor te kandise, tetia utu Malik Moses aru Aaron ke pathaise, jun apuni khan laga baba khan ke Egypt pura ulai kena anise, aru tai khan ke itu jaga te thakibo dise. Aru tai khan jetia tai khan laga Ishwar utu Malik ke pahurise, tai tai khan ke Sisera laga hat te bikri kurise, 1000 laga sipoi khan laga captain, aru Philistine jati khan laga hat te, aru Moab laga raja laga hat te, aru tai khan lurai kurise tai khan logote. Aru tai khan utu Malik osor te kandise aru koise, 'Ami khan pap kurise, kile koile ami khan utu Malik ke charise, aru Baalim aru Ashtoreth ke puja kurise. Hoile bi etia ami khan ke ami khan laga dushman khan laga hat pura ulai dibi, aru ami khan apuni ke puja kuribo.' Aru utu Malik pathaise Jerubbaal, aru Bedan, aru Jephthah, aru Samuel, aru apuni khan ke sob phini apuni khan laga dushman khan laga hat pura bachaise, aru apuni khan bhal pura thakise. Aru apuni khan jetia dikhise Ammon laga bacha khan laga raja Nahash, apuni khan ulta ahise. Apuni khan ami ke koise, Nai, hoile bi ekta raja ami khan opor te chulabo. Jetia apuni khan laga Ishwar, utu Malik apuni khan laga raja asile. Itu nimite itia sabi, utu raja jun ke apuni khan bisarise, aru jun ke apuni khan lagise. Aru sabi, utu Malik apuni khan opor te ekta raja rakhise. Apuni khan utu Malik ke bhoi kurise koile, aru tai ke puja kurile, aru tai kotha manile, aru utu Malik laga kotha logote jujia nai koile, titia duijon bi apuni khan aru itu raja bi jun apuni khan opor te chulabo, apuni khan laga Ishwar utu Malik ke mani kini thakibo. Hoile bi apuni khan utu Malik laga kotha mania nai koile, hoile bi utu Malik laga kotha opor te jujibo jaise koile, titia utu Malik laga hat apuni khan ulta hobo, jinika itu apuni khan baba khan ulta asile. Itu nimite itia khara hobi aru itu dangor saman sabi, je utu Malik apuni khan suku khan osor te kuribo. Itu gehu bijon katia homoi nohoi? Ami utu Malik ke matibo, aru tai badal maria aru borkhon pani patabo. Titia apuni khan bujibo aru sabo, apuni khan laga bia khan bisi ase, je apuni khan utu Malik osor te kurise, ekta raja mangi kini. Enika pura Samuel utu Malik ke matise, aru utu Malik utu din badal maria aru borkhon pani phataise. Aru sob manu khan utu Malik ke aru Samuel ke bisi bhoi lagise. Aru sob manu khan Samuel ke koise, "Apuni laga nokor khan nimite apuni laga Ishwar utu Malik osor te prarthana kuribi, titia ami khan namoribo. Kele koile ami khan laga sob pap khan logote itu bia ke milaise, ekta raja mangi kine." Aru Samuel utu manu khan ke koise, "Bhoi nakuribi, apuni khan itu sob bia kam khan kurise. Enika hoile bi utu Malik ke mani bole nacharibi, hoile bi apuni khan laga pura mon pura utu Malik ke puja kuribi. Aru apuni khan alag najabi. Kele koile titia apuni khan misa misi saman khan bichi jabo, je labh bi dibo nohoi, bachabo bi nohoi. Kele koile itu khan misa misi ase. Kele koile utu Malik nijor dangor nam nimite bi tai laga manu khan ke charibo nohoi. Kele koile utu Malik apuni khan ke nijor manu banai kene khushi hoise. Itu opor te ami hoile Ishwar nakuribi, ami utu Malik osor te apuni khan nimite prarthana kuria bon kuri kine pap kuribo. Hoile bi ami apuni khan ke bhal aru thik rasta hikabo. Khali utu Malik ke bhoi kuribi aru apuni khan laga pura mon pura hosa te tai ke puja kuribi. Kele koile bhabona kuribi, tai apuni khan nimite kiman dangor kam khan kurise. Hoile bi apuni khan itia bi bia kurise koile, apuni khan khotom hoi jabo. Duita bi apuni khan aru apuni khan laga raja. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru povitra atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.